Nii, austatud komisjoni liikmed ja kutsutud külalised, et me avaksime meie täna see eelarve kontrollikomisjoni istungi. Ja mul on ettepanek, et meil oleks siis tänases töönädalas täna ülevaade Rahandusministeeriumi majandusprognoosist ja riigirahanduse seisust. Ja siis kolmapäeval oleks 8.30 siis kinnine istung, kus riigi kontroll tutvustab oma auditi aruannet Nordica tegevuse kohta. Kui see on vastuvõetav, siis ma loeksin päevakorra kinnitatuks ja ma annaksin sõna siis kõigepealt Rahandusministeeriumist fiskaalpoliitika osakonna juhatajale Raul Lättemäele, siis järgnevad veel paar ettekannet Rahandusministeeriumi poolt ja siis on ka erinevad eksperdid saavad sõna ja siis läheme küsimuste arvamuste juurde. Kui see on vastuvõetav, siis ma annaksin sõna Raulille, palun. Nii, aitäh. Et tutvustan siis traditsiooniliselt Rahandusministeeriumi suveprognoosi. Et nagu ikka oleme käinud ka riigi eelarve erikontrolli komisjonis prognoosist rääkimas. Slaide mul on päris palju, katsun kinni pidada lubadusest rääkida siis 20 minutiga ära. Ja slaidsu osas mul on seekord kolm osa, et mul on makromajandusprognoosist osa, mul on seal mõned pildid riigirahanduse kohta nagu natukene struktuursemalt ja siis räägin ka riigirahanduse prognoosist ja siis Margus Täht Rahandusministeeriumist peaks olema ka liinil, kes siis vajadusel aitab küsimustele vastamisel. Aga alustan makromajandusprognoosist. Ma liigun mõne slaidi puhul üsna kiiresti, et hiljem siis lahkesti palun küsida. Et majandusprognoosi esitlust me oleme igal pool alustanud ühe pildiga, mis kajastab Euroopa kaarti. Siia kaarti võib-olla liiga palju isegi süvenema ei pea, et see sõnum sellelt kaartilt on olnud see, et kui me vaatame nüüd Euroopa Liidu liikmesriikide majandusolukorda, siis 0, näitajatega või isegi miinusmärgi näitajatega see reaalkasvu pilt hakkab meie piirkonnas, et kui me vaatame Soomet, Rootsit, Lätit, Leedut, noh, läbi Rootsi oleme päris palju seotud Saksamaaga, sest rootslased teevad Saksamaale päris palju allhanked meie rootslastele, et noh, näha on, et siin nagu meie Läänemere piirkonnas on, et kasvunäitajad natukene nõrgemad, mis siis noh, peegeldab siis praeguse majandusolu olukorda, et see, mis on toimunud nüüd viimase rohkem kui aasta jooksul Venema sõda, on just kui nagu seda piirkonda ja energiahinnad on just kui seda piirkonda siin rohkem mõjutanud. Nüüd vastuolu, millest olen ka varem rääkinud Eesti majanduse näitajates, reaalne SKP vasakul pool, noh, indekseerituna küll siis COVID-perioodi eelne periood siis sajaga märgitud paremal pool nominaalne SKP, et see vastuolu on jätkunud, ehk et need kaks näitajat, reaalkasvu näitaja ja nominaalkasvu näitaja, need räägivad natukene erinevat keelt. Ja noh, tegelikult on ka mitu prognoosi esitlust tulnud rääkida sellest, et meil on teatud keerukused olnud inflatsiooni mõõtmisel selles kiire inflatsiooni ja eriti nagu energiahindade kiire tõusu kontekstis. Et kuidas seda joonist mõista? Ma alati nagu lihtsustavalt mõnikord ütlen, et SKP-st me räägime see tõttu, et noh, täies laastus see on nagu palkade ja kasumite summa, ehk et see nagu peegeldab sissetulekuid ühiskonnas ja kui vaadata nagu ettevõtja poole pealt, siis vasakul pool ettevõtete majandusnäitajad nominaalnäitajatena müügitulu ja kogukasumi indeks, mis küll tõsi statistikaamet mõõdab seda siis nagu ärikasumi mõistes, nii nagu ma aru olen saanud, et nad kapitalikulused ei oska sinna hästi sisse võtta, paremal pool tarbija indeks. Ja noh, mida me siin näeme, et noh, nominaalnäitajates ehk siis nagu päris raha tähtedes või päris nagu siis summades on nii käived kui kasumid olnud pigem kasvuteel, küll siis jagades läbi selle hinnaindeksiga, mis seal paremal pool on, siis tundub, et niimoodi reaalselt näppude vahele on jäänud võrdlemisi vähe. Ja see on nüüd võib-olla nagu praeguses üks majandusolu nagu eripära, et selline kiire hinnakasv ja no sellest hinnakasvust tulenevad siis ülekande efektid erinevatuse majandusnäitajates, et need võib-olla mõnel puhul natukene nagu petavad ära, et mis see päris seis on ühelt poolt ja teiselt poolt siis küsimus, et kas see
parempoolne joonis kajastab nagu õigesti või õiglaselt seda hinnakasvu või natukene energiahindade kontekstis kipub üle hindama. Eraisikute puhul sarnane pilt, noh siin võibolla lihtsam ja aja kokkuhoiu mõttes keskenduda nagu vasakpoolsele pildile. Keskmine palk nominaalnäitajates, keskmine palk siis aasta 2019 hindades ehk nagu reaalpalgana ja no näha on, et tegelikult pilt on üsna sarnane ehk, et niimoodi nominaalnäitajates just kui palgakasv on jätkunud, aga jagades hinna tõusuga läbi, pigem siis on reaalnäitajates kohanenud. Nüüd tõsi on ka see, et nende kahe näitajate vastuolu ei tohiks nagu selles mõttes ka alatähtsustada või seda reaalnäitaja nagu reaalkasvu näitaja nõrka seisu alatähtsustada, sellepärast, et kui me vaatame erasektori kindlustunde indikaatoreid, mida me päris palju teeme, sellepärast, et noh, see on siis regulaarselt toimuv küsitlus nii ettevõtete kui ka eraisikute seas, et kuidas nad majandusoludes ennast tunnevad, mis nende tunnetus on, siis noh, sealt me tegelikult näeme, et Eesti puhul see kindlustunne on nokaga allapoole, mis siis noh, peegeldab ka seda, et aasta teises pooles meil on majandusolud läinud mõnevõrra negatiivsemaks ja noh, need uudised me oleme ka ise ju lehest lugenud ja märganud, kuidas viimaste aegade kohta on pigem öeldud negatiivse tonaalsusega siis uudiseid. Üks pilt veel, mis noh, natukene kordab seda eelmist pilti, mida ma ka olen varasemalt näidanud, et kui nüüd mõelda seda majandustsükli olukorda, mõelda sellele, et reaalkasvu näitajad on meil negatiivse tonaalsusega, võrrelda seda, et kuidas siis nagu majanduslangus majandusest on varasemates kriisidest läbi tulnud, olgu selleks siis kas COVID-kriis siin aastal 2020 või 10 aastat tagasi, rohkem kui 10 tagasi finantskriis, siis torkab silma see sama eripära, mida ma juba päris esimese slaidi juures näitasin, eelmine slaid ka, et just kui see Põhja-Balti piirkond on mõnevõrra, see on siis siin parempoolsel joonisel, et see Põhja-Balti piirkond on siis mõnevõrra pessimistlikuma meelsusega kui Euroopas tervikuna ja meie oleme sinu kas ühed pessimistlikumad. Selle pildi ma praegu jätaks aja kokkuhoiu huvides vahele, et saate hiljem vaadata. Eelkõige oli siin mõte nagu pöörata tähelepanu sellele kollasele piirkonnale ja punasele piirkonnale, et mis siis ettevõtjad ise arvavad, mis neil tootmist tänapäeval piirab. Aga seda saab siis hiljem, võin ka küsimustest täpsustada, kui aega jääb. Tulen siit edasi meie suveprognoosi juurde. Me oleme, noh, me näeme, et tegelikult aasta nüüd vältel on töötute arv mõnevõrra kasvanud. Me näeme, et see ka nüüd aasta teisel poolel jätkuvalt kasvab. Noh, majanduses toimubki asjad väikese viite ajaga, et raskused hakkavad peale ja siis mingi aja pärast jõuab see tööpuuduse näitajatesse. Et see on ka siin joonisel sellise väikese kerge tõusunurgaga selle sinise joone peal näidatud. Jooniselt on tegelikult näha ka, et noh, grammi võrra isegi parem on see tööturupilt, kui me kevadel arvasime, sest mingis mõttes on toimunud sellised paradoksaalsed arengud, et kasvanud on nii töötute arv kui ka tööhõives olevate inimeste arv, mis siis näitab seda, et meil on tööturule lisandunud päris palju Ukraina inimesi, kes on tegelikult üsna hästi ka tööd leidnud, ehk et tegelikult tööturg iseenesest on üsna heas seisus ja ehkki ta ettevaates veel pisut halveneb, tipneb nagu natukene üle 7 algavaga numbriga, siis võrreldes siis varasema, noh, võibolla kõige klassikalisema kriisiepisoodiga 2009-10, siis noh, võrreldes sellega kindlasti ei midagi sellist. Inflatsioon meie prognoosi järgi on alanev ka kõikel maailmas. Käibemaksu tõusu mõju teatavad hindu kasvatavad mõju järgmisel aastal omab. Ettevaates me näeme, et hinnakasv meie prognoosist taltub. Summa summarum siis makroprognoosi kokkuvõttes oleme mõnevõrra allapoole, aga mitte väga palju siis allapoole korrigeerinud oma reaalse kasvu prognoose. 2 aastat järjest siis negatiivse kasvu näitajad käesolevaks aastaks prognoosime -2% majanduslangust, mis siis pöördub tõusule järgmisel aastal.
nominaalnäitajates siis pisut ülespoole korrigeerinud neid nominaalse majanduskasvu näitajaid. Inflatsioon on olnud mõnevõrra siis kiirem, kui me kevadel eeldasime. Aga muutused ülemäära suured numbriliselt ei ole, kuigi olud on läinud natukene hapumaks, tööturg on tegelikult isegi natukene paremini vastu pinnud, et ei midagi suurt. Liigun siit riigirahanduse pikaajalistele väljakutsetele. Nimelt seekord me tegime teadlikult mõned slaidid struktuursemad. Et slaidid on nüüd ajas arenenud, et ma arvan, et pressikonverentsil me kõiki neid slaide ei näidanud, aga me oleme siis nüüd erinevatel ka istungitel ja tutvustustel neid slaide natukene avanud, mis siis pisut avavad sellist riigirahanduse olukorda struktuurselt. On te mäleta, kas ma jõudsin ühe slaidi tahapoole tõsta või mitte, et kas see tuleb siin või hiljem, et siis ma nagu ütlen. Aga mingis mõttes me oleme ju ka ise vaadanud, et mis on see põhjus, miks meil see olukord riigirahanduses selline on ja miks nagu ette vaates siis tundub, et kuidagi see riigirahandus korda ei saa. Minu subjektiivne tõlgendus selle all, et selles mõttes kogu selle vastutuse selle lause eest ma siis võtan endale, aga ma nagu eksperdina ütleks, et tegelikult mis meil on juhtunud on see, et nende kriisiaastate ajal ja eelreelve reeglite pausil olemise ajal meil on tegelikult nagu kahel rajal üritatud sõita korraga, et ühest küljest maksukoormust mitte väga tõsta ja teisest küljest siis pakkuda uusi täiendavaid teenuseid või kulusid riigi poole pealt ja pikal perioodil ei ole see jätkusuutlik, et see nagu üsna triviaalselt kokku võetud see väljakutse, mis meil siin ees vaatab. Nüüd me tegime sellise väikse võrdluse enda jaoks, et kus meie fiskaalpoliitika oli enne COVID-kriisi, kus ta on täna. Selleks joonistasime ühe sellise hästi pikka tagasivaate, kus siis alumsel teljel on eelarve defitsiit suurused kõikides Euroopa Liidu liikmesriikides, kuhu vahemikud on nagu sattus, ta on sellise histogramm või normaaljaotuse graafik ja siin sellel teljel siis näitab, et kui palju siis nagu vastavad defitsiiti andmetes vastu vaatab. Et kui kõik nagu kokku liitas, et sinise joone nagu numbrid, et siis me saame 100% kokku. Ja siit esimene asja, mis välja paistab, on see, et valdavalt või kõige rohkem või kõige sagedasemalt on Euroopa Liidu liikmesliigid olnud siis selle miinus 3% eelarve defitsiidi piiri peal. Nüüd tõsi muidugi Euroopa reeglitest on ka see, et tegelikult kogu see debatt ja miks nagu sellest räägitakse ja miks see miinus 3 on nii oluline ja miks eelarve reeglistik on ajaloos olnud nii oluline on see, et ega Euroopa Liidu reeglistik üritab ikkagi liikmesliikidele öelda seda, et katsuge oma nagu pikaajalist eelarve poliitikat toida oma selle pikaajalise tasakaalu lähedal, mis siis on defineeritud 0-1% valdavalt nagu struktuurse defitsiidi mõttes Euroopa Liidu liikmesliikides. Ja valdavalt liikmesliigid siis ei ole nagu seal olnud. Seda joonist saab teha nagu lõunapoolsed riigid, põhjapoolsed riigid, siis ta natukene läheb lahku, et lõunapoolsed lähevad siis veel nagu vasakule poole, põhjapoolsed paremale poole. Aga tõsi on ka see, et kui me vaatame, kus Eesti asus vähemalt enne COVID-kriisi, siis me selgelt olime nagu selle 0% defitsiidi ümber ja täna me oleme nihkunud siis üsna tugevalt vasakule, pigem nagu siis mitte võibolla veel nii hulluks kui lõunapoolsetel riikidel, see pilt paistab aga natukene põhjapoolsetest riikidest vasakule või alla poole, et meie nagu see ettevaates defitsiitide pilt on üsna teissugune võrreldes varasemaga. Nüüd selle taustal, mida see nagu 0% juures olemine meile annud on, see on annud meile madala võlakoormuse, neid pilte mul siin kaasas ei ole, aga tegelikult vaatasime ka seda, et kas siis nagu see fiskaalimpuls või nagu see stiimul, mida nagu riik kriisis annab, et kas see nüüd on nagu erinenud väga palju erinevates piirkondades. Tegelikult ma ütleks, et see, et me oleme nullilähedased eelarveid omanud või tasakaalu lähedased, et see ei ole piiranud meie võimalust kriisidele reageerida, lihtsalt me reageerime nagu teisel tasemel, aga impulsine oleme selle impulsi annud ja me oleme võitnud siis selles madalas võlakoormuses, millel on päris mitu eelist. Nüüd diskussioon päris suur on ka ühiskonnas,
et mis siis nagu edasi saab, et kuidas sellest defitsiitsest olukorrast lahti saada. Siin on tehtud üks ükkene hästi lihtne kalkulatsioon selle kohta, et kas on nagu realistlik matemaatiliselt eeldada, et meil õnnestub pelgalt nagu majanduse nagu käima saamisega sellest olukorrast välja saada. See on tehtud tegelikult väga lihtsa eeldusena, et võetud on meie nominaalse SKP prognoos ja on võetud meie maksukoormuse prognoosi järgne näitaja ja sealt lihtsalt tagurpidi tagasi tuletatud, et kui meil sel aastal 2027 on 2 miljardit eurot puudu, siis 6 miljardit justkui oleks vaja SKP-d nominaalselt juurde selleks, et seda 2 miljardit eurot maksutulu teenida, et siis nagu see nii-öelda lõhe sulgeda. Ja see joonis on tehtud siis puhtalt meie nagu siis kehtivate reeglite vastu, kehtivate näitajate põhjal, et kuidas see võiks välja näha. Ja probleem on selles, et kui me nagu vaatame seda 6 miljardit, siis fakt on ju see, et kui me suudaksime kuidagi seda SKP-d 6 miljardi võrra tõsta, siis tegelikult sellest SKP-st me anname ikkagi osa raha nagu kuludena ära, et kaitsekuludele lubatud praegu 3%, eks on NATO 2% vähemalt, teadusarendustegevuse kulud, osaliselt maksutulud jagatakse kohalikele omavalitsustele või mööda siis nagu riigi erinevaid valitsussektori tasandeid erinevatele tasanditele, kelle puhul me tavaliselt, kellel keskvalitsusel puuduvad nagu käed nagu seda piirata. SKP, nagu ma ütlesin, on palkade ja kasumite summa ja kui me eeldame, et see SKP kasv toimub enam-vähem sama struktuuriga, mis praegu, et kasvavad nii palgad kui ka kasumid, siis läbi indekseerimise see lööb välja ka pensioniindeksisse. Ehk et kui nagu arvestada ka seda, mis siis tüüpiliselt valitsusele tegelikult nagu näppude vahele jääb selleks, et mis siis nagu ei tule ära anda või mida saaks positsiooni parandamiseks kasutada, siis me saame üsna suure sellise hüppe, mis oleks vajalik selleks, et puhtalt siis majanduskasvust see majanduskorda saada. See vahe on pea 17 miljardit, ehk peaaegu 40%. Võrduseks, et see on tegelikult konvergentsis hüppe tänaselt umbes 80% Euroopa Liidu keskmisest tasemest 107% ehk nagu põhimõtteliselt brittide nagu elatustasemeni ja eelmine samaväärne tõus võttis meil aega nagu 20 aastat pingutamist ja oli nagu madalamal alguspunktil ehk et tegelikult tundub, et see ei ole päris realistlik, et puhtalt nagu majanduskasvust see asi korda saada. Ehk et vaja on ikkagi nagu sisulist plaani ja tegevusta. Majanduse elavdamine kindlasti aitab kaasa, aga päris nagu siis realistlik ei pruugi olla. Vaatasime ka natukene seda, et kui nüüd võrrelda seda Eesti valitsussektorit mitte ainult nagu ruumis, vaid ka ajas selles mõttes, et vaadata, et kus siis meie nagu teised Euroopa Liidu partnerid olid elatustaseme mõttes umbes võrreldavad Eesti elatustasemega. Siin on tehtud see võrdlus siis nagu reaalse tarbimiskulude ostujõuindeksiga kaalutud näitajate järgi, et see võikski nagu peegeldada seda, et kuidas siis nagu ühiskonna nagu tarbimisjõukus on. Siit on näha, et me oleme umbes 20 aastat, silka sinna tänna, eks ju, maas Soomest, Rootsist, Saksamaast. Sõltuvalt riigist, eks Norra on jõukam riik, Norrast natuke rohkem, mulle huvitavalt sattus siia ka Sveits tegelikult pildile, et meie jõukustase on sama, mis Sveitsist 1995, aga parem on võib-olla meelde jätta, et me oleme täna elatustasemelt sama jõukad kui siis, kui need riigid Euroopas, kellega me liitusime aastal 2004 Euroopa Liiduga. Võrdesime kulusid, tulusid ja mul on paar struktuurset pilti ka, hiljem või nüüd selle kohta, et mis moodi siis need riigid oma tuludes kuludes välja nägid. Kuludestruktuur, ma arvan, et tasuks võib-olla vaadata neid kolme riiki huvitaval kombel, Holland, Hispaania, Itaalia. Kui seda halli mütsi, mis on intressi kulu, mida meil ei ole olnud, maha võtta, siis tegelikult me oleme enam vähem võrreldavad nagu kulude poolest nagu need riigid. Aga täiesti erinevad riigid. Hollandi puhul ei ole jõudnud nii täpselt järgi uurida, aga mul on selline tunnetus, et Hollandis on päris palju nagu teatud kulusid pigem eravastutuse kanda, kui mõelda nagu tervishoiusüsteemi või haridussüsteemi peale. Hispaanias, Itaalias tulude poole peal
vaatab vastu ka selline punane eelarve defitsiidi müts, et noh, natuke mingis mõttes võiks nagu mõelda, et kuidas need riigid nagu sellest hetkest siis nagu edasi arenesid, et me sellest elatustasemest võime areneda päris erinevates suundades edasi. Need slaidid tulevad hiljem väga hea. Nüüd jõuan riigirahanduse prognoosini. Oleme prognoosis, nüüd tuleb välja tagasi mõelda sinna, eks ju meie nominaalse SKP prognoosini, et oleme siis ülespoole korrigeerinud prognoosis nii tulude prognoosi kui ka kulude prognoosi. Tulude poole peal siis noh, enamik maksutulusid on rohelises, siin on ka enamik maksumuudatusi sees, et mida me prognoosis arvesse võtnud on siis automaks, mille debatt veel siin on nagu finisheerumas. Ja keskkonnatasude tõusu mõju ei ole sees, aga ülejäänud maksumuudatused on siin sees. Valdavalt rohelises välja arvatud siis füüsilise isiku tulumaksu puhul, kus siis noh, maksutõusu vastas on muudatused ka maksuvaba tulu arvestuses. See roheline pilt siin tähendab ka seda, et kui me vaatame maksukoormust võrrelduna SKP-na, siis me oleme võrreldes siis kevadprognoosiga ülespoole korrigeerinud seda, et kui suure proportsiooni siis SKP-st nagu meil maksutuludena laekub. See aasta 2025 see nüüd natukene peegeldab seda ülemineku efekti sealt ühelt tulumaksusüsteemilt teisele, kus see nagu punane oli ka natukene suurem kui teistel aastatel. Kulude poole pealt sarnane pilt proportsioonina SKP-sse. Noh, tasuks võib-olla tähelepanu pöörata kahele joonele, kus siis kulude osakaal SKP-st on kasvamas. Üks pool on siis sotsiaaltoetuste ja subsiidiumite pool ja teine on finantskulud, ehk siis intress, mida me maksame oma võlakoormuse pealt. Et noh, muus osas tegelikult kulusurved ei ole tõusmas, pigem nagu stabiilselt või noh, mõniga nagu natukene volatiilsem. Nüüd see sama pilt esitatuna natukene struktuursemalt ja peegeldades seda, mida ma siin subjektiivselt nii-öelda nagu endale omistasin, et me oleme üritanud teha kahte asja korraga, et ühest küljest nagu tõsta kulutaset, aga teisest küljest vältida maksukoormuse tõusu, et siin ma olen jaotanud ära siis pildi peale Eesti valitsussektori kulude osakaalu SKP-s 2019 aastal ehk enne kriise ja siis meie nagu prognoosiperioodi lõpus. Noh, tegelikult riigiprioriteetide sõnum tuleb siit üsna hästi välja, et sotsiaalkaitse natuke üle 1% kasvu, riigikaitse peaaegu 1% kasvu, noh, siin on see natuke 3% sees tervishoidu, noh, mis võib-olla peegeldab siin COVID-kriisi järgseid õppetunde ja kuluduste tõusu muudes osades tegelikult kulude osakaal ei kasva ja noh, siin 1% intressi kuludena, mis suuresti ei ole tegelikult valitsuse kätes, sest see on korrutus tehe finansturgudel olevastest intressidest, mis teada olevalt on tõusnud, aga siis ka nagu võlakoormusest ehk, et mida kõrgema on meil võlakoormus, seda rohkem see mõjutab. Ja vasakul pool siis avalike teenuste osas päris suur langus, noh, see on siis nagu ministeeriumid või poliitika kujundamine või mingi sükkene asja, mis siia mujale ei paigutu. Majandus, noh, siin on infrastruktuur, subsiidiumid, keskkonnakaitse, haridus. Tulude poole peal veelgi kollasem pilt, et valitsussektori tulude osakaal SKP-s aastal 2019 versus 2027, noh, esimene komponent välistoetused, see on nagu perioodide lõikes väga, väga erinevalt liikuv. Noh, 2026 ta veel panustab positiivselt, see on arvestatud Rail Balticu päris suurte investeeringutega, mida siis Euroopa vahenditest kajastatakse. Samas pildina ma arvan öelda nagu aus, sellepärast, et kui vaadata 2010 võrsus 2019, siis tegelikult umbes samasugune protsendipunkti suurune välistoetuste osakaalu kasvu langus valitses ka seal, noh, peegeldades seda, et me saame jõukamaks, saame Euroopa Liidust vähem. Ja enamikes maksuliikides siis tegelikult osakaal on SKP-s allapoole välja arvatud käibemaksu kontekstis jõuan lõpule lähemale. Sama pilt nüüd natukene tagasi minnes sinna, kus oli nagu see meiega võrreldavas elatustaseme puhul
kulude struktuur siis nagu mediaanina, kus nagu meie Euroopa partnerid olid meiega võrreldaval elatustasemel, jaotus on tegelikult täpselt peegeldab siin paremal pool seda parempoolset jaotust. Avaliku sektori teenustele me kulutame 40% vähem, ehk 900 miljonit vähem, noh, numbritesse pannes võrreldes Euroopa Liiduga periodi lõpus, majandusse mõnevõrra vähem, keskkonnakaitse võrreldav, haridusse me tegelikult kulutame rohkem, avaliku korda ja julgeolekusse me kulutame rohkem, see on üldse Ida-Euroopas nagu keskmisest suurem osakaaluga. Vaba aeg, kultuur ja religioon, mõnevõrra üllatuslikult on meil päris palju suurema kulu osatähtsusega SKP mõttes, kui siis Euroopa Liidus ka üldiselt nagu täna, aga ka võrreldes nagu selle elatustaseme suhtes tervishoid võrreldav, riigikaitsesse selgelt paneme rohkem, noh, meil on sükkene väga vainulik naaber. Intressikulud, kuna meil on võlakoormus olnud väike, toovad natukene tagasi, sotsiaalkaitsesse paneme ka vähem raha. Tulude poole pealt, noh, see on nagu võib-olla natukene sükkene vähem põnekam pilt, et ainukene koht, kus siis me vähem tulusid kogume, on tulu ja omandi maksud, et see on nagu oluliselt väiksem post, et teiste postide puhul, noh, pigem on meil nüüd mütsid ka väiksemad, sellepärast, et me oleme suhteliselt väikese maksukoormusega riik. Ja noh, see on tegelikult sükkene nagu võib-olla sükkene struktuurne kokkuvõte sellest, et kui võrrelda, kuidas siis meie elatustaseme puhul nagu Euroopa Liidus teistes riikides on olnud. Hakkan lõpule lähemale jõudma. Valitsussektori puudujäägi prognoosisime üsna sügava. Seda ilmselt on juba meediast mitmelt poolt nagu läbi jooksnud, et pikalt ei peatu. Selle sama pildi võib-olla natuke teistmoodi joonistan üles, et meie puudujäägi prognoos tumedaga intressikulude osa seal see elesinisem, et kui intressikulusid ei oleks, oleks see meie elesinise joonud. Kriiside käigus on tehtud erinevaid otsuseid, mis kipuvad olema püsiva iseloomuga, seal hulgas ka siis on siia sisse plaanitud koalitsiooni meetmed ja kaitsekulud, et noh, kui kõik see nagu maha võtta, siis me oleksimegi nulli lähedal, aga kahjuks nii ei ole. Võlakoormus on kasvav. Ja minu viimane pilt, struktuurne tasakaal, noh, tegelikult hetkel küll oleme nii-öelda nagu tsüklises mõttes negatiivse lõhe kontekstis, aga ettevaates majandustsükkel nagu võiks tasakaalustada nagu keskpika perspektiivi kasvu lähedale, kui samal ajal nagu nominaalne defitsiit jääb sügavaks, siis paraku ka struktuurne defitsiit on allapoole suunaga. Nii, kahjuks kelleks pool tundi. Nii, aitäh. Ma ei tea, kas rahandusministeeriumist härra Margus Täht soovib täiendada Rauli. Ei soovi. Et kui on küsimusi, siis vastame, aga võib-olla annaks sõna üle. Selge. Aga meil on palutud ka siin tegelikult eelarvenõukogu liige, asepresident härra Kaasik, samuti Konjunktuuriinstituudi juhataja härra Peeter Raudsepp ja EVEA-st juhatuse esimest proua Naakurt Muruma, et ma annaks ka neile sõna siis oma lühikeseks vaateks, mis puudutab majanduse väljavaateid ja enda nii-öelda ekspertiisi ja enda siis esindatava organisatsiooni nägemust selles valguses. Et kõigepealt palungi siis härra Ülo Kaasik. Ja aitäh. Aitäh kutsumast, ma loodan, et mind on kuulda. Jah. Eelarve nõukogu on arutanud siis rahandusministeeriumi värsket prognoosi ja laias laastus ka selle heaks kiitnud või noh, tõdenud, et see on meie hinnangul ka sobiv alus nüüd sel riigieelarve ja eelarve strateegia koostamisel. Aga noh, samal ajal me anname endale ka aru, et tegelikult seda ebakindlust maailmas ja Eesti majanduses on jätkuvalt väga palju ja selles kontekstis tuleks ka oma plaane pidada, ehk siis arvestada sellega, et olukord võib nii paremaks kujuneda kui rahandusministeerium prognoosis, aga tegelikult võib ka veel märksa halvem olla kui see, mida on prognoositud, et seda ebakindlust tegelikult on lihtsalt. Jätkuvad siin mitme kriisi järelmitel nii Eestis kui ka tegelikult meie partnerite juures väga palju.
Mis puudutab neid hinnanguid, et kui vaadata, mis muudatused on tehtud, et siis eks see ole ju loogiliselt ka, et hinnakasv on eelkõige, mis puudutab just palgakasvu, siis see on olnud ju suurem kui lähiminevikus, kui rahandusministeerium varasemalt prognoosis, ja seetõttu on ka suhteliselt loogiline eeldada, et just hinna surved on nagu kõrgemale korrigeeritud ja samal ajal muidugi viimased arengud majanduses ei ole nii head olnud ja seetõttu on ka loogiline eeldada, et majanduskasv on aeglasem. Aga me nõustusime tegelikult, Raul seda otseselt ei käsitlenud siin küll hetkel, aga tegelikult ta vihjas ka sellele, et noh, praegused need statistika hinnangud ja tegelikult laiemalt need hinnangud võib-olla majanduse tsüklilise olukorrale neid täpselt anda on ikka ääretult keeruline. Et seetõttu, et suhteliselt ettevaatlikult ilmselt peaksime suhtuma nendesse struktuurse tasakaalu hinnangutesse või ka noh, laiemalt siis majanduse tsükli olukorda, kus me näeme, et kui majandus on väga suures languses, aga samal ajal tööhõive muudkui kasvab. Eks teisil sõnul tegelikult see tähendab seda, et kui Raul ka ütles, et me peaksime vaatama, et üle tsükli me oma riigi rahanduses enam vähem korras hoiaksime, et siis tegelikult kui vaadata seda majanduse tsükli hinnangut praegu, ainult SKP näitajate alusel, mis viitab just kui, et majandus läheb väga halvasti, siis kui ka tööturg peaks reageerima sellele langusele samasuguselt, nagu ta ajaloolist on langenud ja me läheksime väga kiire tööpuuduse kasvu, siis mis kindlasti need eelarve defitsiidi näitajad, mida me praegu oleme näinud, võivad veel märksa hullemaks minna. Ehk et selles mõttes, et tuleb olema ettevaatlik arvata, et kui halb see majanduse olukord juba praegu on ja et siin pigem võib-olla võiks vaata seda konservatiivsem, et maa poole pealt. Ja mis siis järgmist aastat puudutab, siis ka eelarvenõukogu hinnangul see eelarve puudujääk peaks nüüd hakkama vähendama või vähemalt peaks pingutama selle poolele. Ja meie aru saam praegu on, et eelarve reeglid kohustavad siis hoidma nominaalse puudujääki väiksema kui 3% SKP-st siis järgmisel aastal. Et siis see võiks olla see eesmärk, mille poole siis ka valitsus peaks pingutama. Ja sellega ma võib-olla oma lühidalt praegu lõpetan ja olen valmis ka vastama küsimustel, kui neid tekib. Aitäh. Ja ma annaksin sõna härra Peeter Raudseppale, Konjunktuuriinstituudi direktorile. Teie ekspertiisi vaade. Aitäh. Konjunktuuriinstituut on aasta kümneid tegelenud majanduse uuringutega ja paljuski saaksime tugineda täna hinnangu andmisel siis konjunktuurile number 2 ehk teise kvartali konjunktuuri uuringule. Ei hakka siit väga protsente välja lugema. Ütlen seda, et esimestel lehekülgedel juba kõik konjunktuuriindeksid on tegelikult languses. Kõik see kinnitab seda, et me oleme pikaaegses majandusprognoosis ja see teine uuring veel sisaldas seda, et üks osa ekspertidest oli positiivselt meelestatud ehk loodeti juba majanduskasvu siin sügisesse. Käimas olev uus uuring, mille me saame avaldada siis kolmanda kvartali järel ehk see tegelikult nii positiivset pilt enam ei näita, et kindlasti on palju, saab olema palju pessimistlikum. Nüüd meie vaade asjadele. Kõigepealt oleks ehk natuke diskuteeritav, kas me kõike saame ära selgitada või seletada puhtalt majanduse tsüklilisusega. Et noh, on selline negatiivse faasis tsükkel, et küll see üle läheb, et see peab paratamatult tooma kaasa muudatuse. Et tegelikult usun mina küll rohkem seda ja see on isiklik veendumus, et me oleme sisenenud täiesti uude olukorda osutunud, et me asume täna riigina majandusena täiesti uues majanduskeskkonnas, just see sama Ida- või Põhja-Euroopa keskkond. Meie majanduses on niivõrd palju muutunud erinevate ütleme siis ärimudel tarneahelad, et siin ei ole kõike võimalik tsükliga selgitada.
Näiteks siin ekspertide hinnang nüüd aasta keskelt on niisugune, et selgitatakse jah, on täiesti uute põhjustena, et me oleme langenud rahvusvahelise konkurentsi tabelis, meil on vähenenud rahvusvaheline konkurentsivõime, tõesti me oleme sellel aastal nüüd 4 kohta langenud AMD edetabelis. Täiesti uue ja 100%-lise põhjusena on toodud sisse ebapiisav nõudlus, mis tuleneb välisturu nõudlustest, ehk tegelikult täna meil nagu muule suurt loota ei olegi kui välisnõudluse kasvule. Et tööjõuturg, ma pean kiiresti kõik need samad märksõnad läbi käia, on üllatavalt hästi reageerinud ja toime tulnud siiamaani, aga tegelikkuses olukorras, kus ettevõtted järjest rohkem lõpetavad, vähendavad mahtusid, nad ei suuda nii kaua enam ka vähenevate investeeringute tingimustes hoida töötajaid enda juures. Need koondamised on meie tulevik ja see tähendab seda, et ka tööjõuturg ei suuda enam seda neid töötajaid ringi paigutada. Ehk kui aasta keskel oli olukord, kus 54% peredest ütles, et nende toimetulek on halvenenud võrreldes möödunud aastaga, siis kardetavasti see number saab olema kasvav, paremal juhul samaks jääb, aga kindlasti mitte paranev. Ja kokkuvõttes selline küsimus ka, et me suurendame maksukoormust majanduslanguse ajal ja mõõdame siis indikaatorina või jälgime siis näitajat, mis väljendab riigieelarve defitsiiti protsendina SKP-st. Näeme, et maksutõusude mõju on majanduskasvule pärssiv, ehk paremal juhul võib see lõppeda sellega, et meie maksutulu küll kasvab, maksukoormus kasvab, aga meie majandus ka samal ajal väheneb, nii et teisest küljest kas me jääme siis samale tasemele või halvemal juhul langeme, et meie meeles küsimus on hoopis selles. Aga praegu lõpetaks. Aitäh ja EVEA juhatuse esinaine proua Nakurt Muruma, et teie nii-öelda vaade teie organisatsiooni või visioon siis majanduskonjunktuuri kohta. Nii, aitäh. Teen ka lühidalt, et mõned märksõnad eelkõnelejatega nõustun just selles osas, et see üldine ebakindlus maailmas, millele tegelikult just väikeettevõtjate vaates meie enda riik oma selliste ad hoc otsustega punkti saab, see avaldab paratamatult mõju majandusele ja ettevõtjatele, sest ebakindlas olukorras suuri ja julgeid otsuseid ei tehta. Siis kindlasti siin esitluses rahandusministeeriumi poolt mainitud selline võrdlusmoment, et kas me oleme ühe korraga ehitanud lahkete avalike teenuste ja toetustega ning madala maksukoormusega riiki ja et see ei saa olla jätkusuutlik. Jah, ettevõtjatena tõesti peame sellega nõustuma, et kindlasti kui vaadata, et kogu praegune suund on ikkagi sellel, et kuidas seda riigi maksutulu suurendada, see nii-öelda majanduslanguse tingimustes maksukoormuse lisamine, mis isenesest jah, on selline natuke äraspidine loogika, aga teisest küljest ikkagi tuleb nagu väga sügavalt ja ausalt tunnistada endale, et kas me jaksame ülal pidada täna, ütleme siis võib-olla hellesinistes unistustes plaanitud sellist avalike teenust, sellises mahus avalike teenuste ja toetustega riiki, et ikkagi ka see pool tuleks kriitiliselt üle vaadata,
Ja tegelikult ettevõtjatena on meil siin ikkagi päris mitmeid märksõnu ka endale kirja pandud, millel ma praegu ei hakka peatuma, aga kindlasti meie kirjalikes seisukohtades on ikka korduvalt välja öeldud. Siis ütleme mõned sellised praktilisemad märksõnad ettevõtjate poolt veel. Ja tänases majandusolukorras me ei näe teist võimalust, kui ikkagi kriitilise pilguga üle vaadata kogu meie töösuhete regulatsioon, sest nagu siin sai juba öeldud, et töötus täna ei ole veel kasvanud, aga ta hakkab kasvama ja tõesti EVEA liikmete hulgas on väga palju ettevõtteid, just ka tootmissektoris, kes on olnud eksportivad ettevõtted ja kelle mahud on langenud, ja kes ütlevad, et nad on siiani hoidnud töötajaid nii-öelda reservis, mingite kokkulepetega, mingite vähendatud mahtudega ja kus täna ikkagi sügisel on selgelt ees ootamas koondamised. Et tegelikult selles valguses tuleb paratamatult üle vaadata ka see, et kas meie täna selgelt ajale jalgu jäänud töösuhete regulatsioon on hetke, mitte ainult hetke majandusolukorras, vaid üleüldse tänases maailmas asjakohane. Ja kindlasti mitmeid selliseid kohti veel, kus riik peab tegema julgeid otsuseid. Üheks märksõnaks viskan praegu õhku niisuguse asja nagu dubleeriv esmatasandi tervishoid, kus me teame, et tervishoius samuti alati raha puudu, aga me julgelt peame üleval kahte paralleelset süsteemi, üks on siis perearsti süsteem ja teine on siis töötervishoiu süsteem. Okei, ühte rahastab tervisekassa, teist ettevõtjad otse, aga lõppkokkuvõttes see raha tuleb ikkagi meie majandusest. Et sellised märksõnad ja väike ettevõtjad kindlasti ootavad ütleme sellist pikemat vaadet just selles mõttes, et neid maksutõusu otsuseid, uusi maksulahendusi ei mõeldaks välja, et täna mõtlesime välja ja tegelikult juba eilsest hakkas kehtima, vaid et oleks ikkagi natuke pikem plaan ja see pikem plaan ühtlasi siis koos nende maksutõusudega või maksukoormuse tõusuga vaataks üle ka siis kõik need avalikud teenused, toetused ja loomulikult selle halduskoormuse, mis lisaks kõigele sellele ebakindlusele tapab ikkagi ettevõtjate võimalusi mõistliku ettevõtlusega tegeleda. Aitäh! Aitäh! Ja läheksimegi küsimuste juurde. Rätame, mul oleks paar küsimust nüüd täpsustada, et milliseks Rahandusministeerium nüüd suvise prognoosi valguses prognoosib valitsussektori, selle aasta lõpuks valitsussektori nominaalselt eelarve miinust? Selleks aastaks on miinus 3,3%. Miinus 3,3%. Ja siis arvesse võttes juba, kevadel ei saanud arvestada nende uute maksudega, eks ole, aga arvesse võttes nüüd kevadel jõustatud seda maksupaketti, milliseks kujuneb järgmisel aastal, mitte arvestades ka neid võimalike kavandatavaid uusi makse, see nominaalne eelarve positsioon valitsussektoris siis järgmisel aastal? Margus, äkki sa aitad täpsemalt? Jaa, järgmise aasta prognoositav defitsiit on 2,9%. See on siis mu nominaalne eelarve defitsiit valitsussektoris. Just täpselt. Ja edasi siis, kuna seal oli struktuurne, oli tegelikult kirjas, need on siis kusagil 4% lõikes, mis oli üle 4, läks 27 või? Kui ma ei taha interpreteerida, ära Lättemäel oli see struktuurne, ma ei tea, kui suured need käärid nüüd on selle SKP lõhemõttes, meil kujunavad välja, kui palju nad erinevad, mingit pidi vist ikka, eks ole. On teil nagu nii-öelda 4 aasta vaates ka oskate öelda, et milliseks see kujuneb siis nominaalses positsioonis? Ja sealt edasi 25 aasta 4,1, siis 4,2 ja 4,4 siis prognoosi viimasel aastal on siis nominaalne puudujääk. Ja kui ma teilt küsin, ära Täht, nüüd, et kas see tähendab neid numbreid vaadates nõnda, et siis nominaalse eelarvepositsiooni prognoos, see tähendab, et praegu on ütleme, ja see on loomulikult poliitiline otsus, aga rahandusminister on öelnud, et eesmärk on
nii-öelda minimaalset Maastrichti kriteeriumi juurde jääda, see tähendab 3%-lise miinimumi järde jääda. Et kas siis praeguse, kui me arvestame neid praegusi prognostilisi asju, et ütleme, ilma täiendavate maksutõusudeta oleks võimalik Maastrichti 3%-lise miinuse raami juurde jääda, siis kui see maksuküüru seadus ära jätta. Oma mõttekäik nominaalselt õige. Ära täht oskatele sellele öelda. Saate oma mõttekäikust aru, eks ole? Kui ma õieti mäletan, oli see vist kusagil 1, moodustus selle kogu kulu, mis me siin karutasime kevadel seda kogu kulu, oli vist kusagil 1,2% SKP-st. Ära lätta, me võib-olla oskab ka täiendada. Saab aru mu mõtte küsimuse püstitusest, eks ole? No see vahe siis... Mingi poliitilist vastust, ma ei sunni seda peale, ma küsin lihtsalt nagu üldmehaanilist, tehtelist vastust. Jah, et 25. aastal on siis sellest 3%-st puudu 1,1. Ja... Ja 26,7, kui te vaatate seda deltat. Ta jääb ikkagi üle protsendi. Selge, nii et naljakal kombel täpselt on siis asetub sellesse suhtesse. Ja. Kui me vaatame siin, et kui palju me nüüd oleme tulumaksu kevadprognoosiga siis muutnud, kus ei olnud seda maksukiuru kaotumist, siis 25. aastal on see 300 miljonit, mis on siis alla protsendi, mis ta siis on kusagil 0,8% SKP-st. Et ütleme, see parandamise vajadus 3%-ni jõudmiseks siiski prognoosikaoselt on natuke suurem kui see tulumaksu miinus. Aga mul on küsimus veel selle kohta, et võib-olla teil tegelikult detaile ei suuda öelda, aga kevadel me eelarve kontrollikomisjonis arutasime ka seda, et eurovahendite kasutusele võttu, mäletate, ja siis kuni 27. Ja siis, tõsi küll, see oli siis vastava eurovahendite osakonna inimesed, nad ütlesid, et selle aasta plaan on tegelikult suurusjärk miljard eurot. Et kas teil on ka aimu, ja see oli, millal ma arutasin, mai või aprill, eks ole, et kas nüüd nende paari kuuga on siin mingisugust dünaamikat ka tuvastatud, et kui suur see realiseeritud või siis nüüd realiseerimisse või siis välja maksmisele minev vahendite hulk on, kas seda on ka näha? Siin on jah, prognoosis aastate vahel siin teatud nihkumisi, et jooksva aasta prognoosi välisvahendite kasutust me oleme natukene vähendanud. 24-5-6 tõstnud, 27 jälle natuke vähendanud, et ta seal ongi aastat vahel pigem liikunud. Aga mul on summa summarum on ta enam vähem samaks jäänud. Mitme aasta peale küllab täpselt samaks, eks ole? Et siis üks ahtel, et kui täna ei teed, et homme või üle homme. Aga äkki saaks seda, ma mõtlen just nimelt kevadilise aruteluga võrreldes, et kui palju seda mahuliselt vähendati selle aasta eurovahenditele kasutusevõttu prognoosi. Eks ta tagurpidi jälle parandab eelarve positsiooni, kuna raha ei kulutata, eks ole, nii-öelda siis selle kulutuse tekkepõhise loogika järgi. Aga palju see maht sellel aastal teil oli võrreldes kevadprognoos versus suviprognoos? See on cirka 100 miljonit, aga muidugi, mis puudutab välisvahendeid, siis ta nagu eelarve positsiooni suhtes käitub neutraalsena. Et seal nendele tehtavatele kuludele siis võtame siis tulud vastu. Nii, nüüd on Maris Lauri, siis on Anti, siis on Lauri, siis on Toomas. Nii, Maris, ma. Ja kõigepealt märkus jah, et mille nii just see vastus jõudis, et eurovahendid on null mõjuga ju eelarvele, sest et nad tulevad Euroopast meile sisse eelarvesse ja siis nad lähevad meilt välja, eks. Tuleb pluss, miinus, eks. Et see on see asi, et sellele ei tule mõju. Mina tahtsin ettevõtlusorganisatsioonidelt küsida, vaadates seda majanduskeskkonda praegusel juhul, kus hinnatase ja palgatase ja kõik need on tõusnud nagu tohutult kõrgele, eks erinevad riskid on ära kukkunud, Vene turg on ära kukkunud, kust ei saa odavad tooret enam. Tegelikult väga hea samm, ütleme, poliitiliselt vaates, aga see on ettevõtletele kindlasti mõju avaldanud. Kas teie ka näete sellist vajadust teha
sellist olulist muutust tootmisstruktuuris, tootmisprotsessides, eks nad, kui kulud on umbes jämedalt võttes 20% tõusnud aastaga, eks, et noh, minu tunnetus on, et siis tuleb nagu teha olulised muutused selle koha pealt ja et kas te näete sellist asja, oskate te öelda, et noh, praegusel hetkel on kindlasti ettevõtjatel kõhklused, ma tean, et väga mitmed europrojektide vahendid nihked tulenevadki sellest, et ettevõtjad ei julge tulla taotlema, eks ju, projekt on vähemaks jäänud, aga kas on nagu lootust, et mingisugusel hetkel need valmisolek või noh, hakkab nagu suurenema, kui noh, ütleme niimoodi, et muutusi majanduskeskkonnas ei toimu. Ma ei tea, ära Raudsepp võibolla esimesena siis. Ma ei esinda küll ettevõtlusorganisatsiooni, aga vaatan asja kõrvalt ja tähelepanelikult, et majandusprotsess ongi oma olemuselt kohanev protsess ja tegelikult, noh, mis on toimunud ongi ju see, et väga paljud tarneahelad, see majandusmudelid, noh, need leidsidki muudatuse kohe peale sõja algust. Et see võttis aega, sellega käis kaasas üks korralik hinnahüppe ja nüüd on olukord natukene rahunenud, uued tarneahelad on töös, kes on saanud uusi turge, on hea, hinnad on pigem ka toorainete puhul tollasega võrreldes langenud, aga mitte kunagi enam endisele tasemele. Nüüd, mis seda majandusmudeli või siis ütleme uue majanduse jalule seadmist või rakendamist muidugi häirib, on täna see, et jällegi tagasiside selles konjunktuuri uuringus me näeme, et nimetatakse innovatsiooni puudumist. See oli minu meeles seal kuskil pea 50% osakaaluga, et tegelikult väga kõrge. Ehk natuke jääb siin puudu võimekusest. Teine, mis juba kõlas ka, et investeeringud või investeerimiskindlus on väga madal. Et meil on investeeringud väga suures osas investeeringute maht langenud, pigem langeb see veel ja nendes tingimustes, noh, nüüd nagu uute töökohtade loomine, uute ärisuundade rajamine ka kõrgete intresside tingimustes on keeruline. Et see kiiret lahendus kahjuks siin ei tõota. Proua Nakurtil on ka võib-olla repliik või? Jah, lihtsalt paar sellist märksõna, et võtan siit jutujärje kohe üle see sama investeeringute teema, et tõepoolest investeeringute mahud langevad, kuna ebakindlus ettevõtjatel on väga suur ühest küljest, noh, väike ettevõtjate vaates just ju põhiturud Skandinaavias on kokku kuivanud ja VKE-del, ehk siis väikesel ja keskmistel ettevõtjatel seda nii-öelda investeerimisvõimekust, noh, lisaks sellele nii-öelda soovimatusele, ebakindlusest tulenevale soovimatusele vähendab ka nii-öelda ligipääsu puudumine tegelikult vahenditele, sest noh, ka nende samad euro vahendite või kasutamiseks on tihti ikkagi täiesti arvestatavad oma finansseeringu nõuded ja intresside tõusud on väike ettevõtjate võimalusi investeerida, noh, ütleme siis, noh, veelgi kärpinud, sest noh, lihtsalt ligipääs vahenditele puudub, et noh, kogu investeerimisvõimekus saaks tulla täna ainult oma vahenditest. Ja muidugi meie, noh, ütleme selline suur mure on ikkagi see nii-öelda tootlikkus, ehk tegelikult me näeme seda, et palgatõus jookseb tootlikkusel eest ära, ja noh, palgatõusu surve tuleb mitmelt poolt ja tegelikult noh, tootlikkus ei jõua sellele järele ja see omakorda tähendab, et noh, ettevõtjatel ei olegi häid väljavaateid kasvada või ütleme siis seda nina otsa ülespoole suunata, et need on nagu minu märksõnad. Nii, Anti Allas, palun.
et sooviks nagu testida, siin on palju tarku inimesi ümber laua, et eksperte, et võib-olla ettevõtjate vaadet ka teada, et minu nagu hüpotees on see, et kui on keerulised ajad, et siis peaks nagu investeerima või ühesõnaga kui kulusid juurde tekitada ja neid mitte nii-ütelda laenata, vaid ka võib-olla ka maksukoormust ülespoole tõsta, siis see peaks võimendama kohaliku majandust. Et kas te näete neid sektoreid, mis just sellises suunas, et mitte see ei lähe nagu otse ära söömisele, see nii ütle, ja kui ka inimestelt, no et on meil mitu võimalust, kus siis raha saada riigina ka, et kas me võtame laenu ja teeme mingisuguseid hüvesid rohkem, või siis me tõesti võtame oma inimestelt, aga see raha läheb ka meie enda riigi eesmärgi täitmiseks ja ühtlasi siis ka soodustab ettevõtluskeskkonda, et neid sektoreid on ka olemas, et kas te näete siin midagi, mis sellele kaasa aitaks ja kas riik saab nagu pisut seda majanduskeskkonda aktiviseerida või hoogustada. Härra Lättemäe. Üsna keerukas küsimus, et põhimõtteliselt ma saan aru, et küsimus on see, et kas maksu saab tõsta kasvusõbralikult, piltlikult öeldes. No, ma tahan näita siis, et võib-olla lihtsam. Ma tahan siis näita, et võib-olla on teil kõige lihtsam, et, no, et kui meil on näiteks vaja kiirteed ehitada, et siis kiirtee maksuga katta tulevasi kohustusi ja ühtlasi stimuleerida majandust, et ettevõtlussektor selles valdkonnas ei kärbu selleks ajaks. Et no, selliseid käike teha, mis ei ole nagu kulutuste tõstmine riigile pikas perspektiivis, aga selle on ka kaetud nii ütelda sissetulekutega pikas perspektiivis. Aga aitab hetkest üle saada, kuhu me siseneme. Ma vastaks sellele niimoodi, et no eks see sõltub idee nutikusest, et noh, kindlasti ei saa välistada, et on nagu mingisuguseid meetmeid, mis noh, ühest küljest koguvad tulusid, aga võimaldavad siis kuidagi seda raha nutikalt kasutades ka nii-öelda luua täiendavat väärtust ja noh, see läbi tulu juurde, et me tegelikult alati, kui me riigieelarvat koostame, me hindame ka nii-öelda ise tasuvaid meetmeid ja noh, see on noh, midagi sellist, eks ju, ma nüüd küll lähen ka nagu teise ministeeriumi valdkonda, kus ma tean, et on ka täiesti välja töötatud ja minu mõelest koostöös Konjunktuuri instituudiga protsess, kus siis hinnatakse näiteks suurürituste nii-öelda nagu kaasnevat mõju, noh, mille mõte ongi selles, et noh, et kui riik näiteks toetaks mingisugust suuremat üritust, mis tooks nii-öelda turiste siia, eks ju võib-olla välja pa looaega, et kas ta nagu siis taas toodaks nagu selle maksutulu tagasi, et kindlasti sellised ideid liigub. Noh, siin oli väga selge näide, kus on isegi välja töötatud mehanism, kuidas seda hinnata, et kas sellised asjad on nii-öelda ise tasuvad või mitte. Sellised ideid ka ringleb ja ega me neid alati ka auga nagu hindame, et ega päeva lõpuks ju ka meie ülesanne on võtta arvesse nüüd mõne hea poliitika selline netomõju, et noh, et me alati tegelikult arvestame seda, et kui riik teeb täiendava meetme, täiendava kulutuse, et siis kuhu see kulutus läheb, kas ta läheb palkadeks, läheb ta investeeringuteks, läheb ta mingiteks kaupade ostuks, noh, seal tuleb ka seda maksutulu tagasi, et sellised asju on, aga nad ei ole nagu nii triviaalsed või noh, selles mõttes nagu madalal rippuvad viljad, et noh, et teaks kohe nimetada, et nüüd need kolm asja nopime ära, et noh, need ilmselt on juba ära nopitud. Nii, aitäh. Nüüd oli Lauri Laats, siis Toomas ja siis Maris Lauril veel küsimus. Nii, aitäh. Et siin laualt käsid läbi erinevad mõtted ja võib-olla alustame sellest, et Peetri poolt siis käis sellise mõtte välja, et tuleb lootma jääda välis nõudluse kasvule. Noh, see tähendab seda, et tegelikult vist tõenäoliselt väga suurt lootust rohkem riigi valitsuse osas ei ole. Ehk siis kui me juba jõuame sinna, nii et me peaksime lootma selle peale, et välisturud kasvavad. Siin on ka välja käidud sellise mõtte, et peaks olema pikem plaan. Noh, et eks me oleme kuulnud sellest pikast plaanist ka ühelt erakonnalt, aga herra Lättemäelt vaadata seda analüüsi ja prognoosi, siis tegelikult oli rasvaselt välja toodud, et vajatakse sisulist plaani. Ja
sellest lähtuvalt ma nagu küsikski, et kas härra Lätamäel on selles osas ka nagu mõtted just selles mõttes sisulise plaani osas. Ja võib olla ka Urmase siis mõtet arendada, et väga lihtsalt võiks vastata maksuküür praeguses olukorras ja selle kaotamine. Et just nagu teie arvamus, et jaa või ei. Aitäh. Ja palun. Et ma vastaks niimoodi, et noh, eks see päeva lõpuks ongi ju poliitiline otsus, kuidas riik talitab, et ametkond saab nõu anda. Ja noh, mida nagu siin tegelikult slaidil selle sisulise plaani ajal mõeldud oli see, et noh, mingis mõttes on ju nagu sükkene natukene nagu vastandlikud poliitikad konkureerivad, aga vaja on leida kuidagi kompromiss, mis siis peegeldaks ka ju seda ühiskonna tahet, mida nagu valija on annud. Et noh, kahte asja korraga nagu ei saa, et makse mitte tõsta ja samal ajal noh, kulutada sellises mahus või vastupidi. Et selles mõttes ma nagu ei tahaks minna sinna nagu sellesse noh, jah, ei vastusesse maksuküüru osas, eks ju arusaadavalt, et noh, see on see koht, kus tegelikult poliitikud peaksid leidma nagu mingisuguse sükse kompromissi või kokkuleppe, et kuidas edasi liikuda, sest noh, kahel rajal tegelikult ei saa liikuda, et see oli see peegeldus. Ma ei tea, vastasin võibolla, ma loodetavasti vastasin. Nii, aga ära Raudsepan oli lühikene ka täiendusrepliik. Jah, nimetasin tõesti seda välisnõuduse kasvu kui ootust, aga tegelikult ma ütlesin seda nii, et mulle paistab, et meil ei olegi nagu muule praegu loota. Aga seal juures siiski me peame sellele ka mõtlema, et seda, kui see juhtub, täna me seda veel ei näe, aga kui see juhtub, et siis me selle ka ära realiseeriksime, et me ei ole ju ainsad tegijad turul. Täna iseloomustab meid see, et meil on kiire inflatsioon jätkuvalt, meil on ka läbi maksude kasvavad tootmiskulud, meie energia on kallis, meie majandusgeograafiline asetus või positsioon on kehvapoolne ja meie energia ei ole ka piisavalt roheline. Nii et need on nagu need probleemid, mis vajavad kuidagi lahendamist või loovad lahendusi, et seda, kui see nõudlus kasvab, siis ka ära realiseerida. Nii, aitäh, siis Toomas Uibo. Jaa, aitäh, et remargi korras, et niivõrd keerulises olukorras oleme me just tänu sellele, et seda pikka plaani pole olnud siiani. Et rasketel aegadel kasutatakse reserve majanduse elavdamiseks, aga kui rahakott on tühjaks tehtud, siis ongi keeruline. Aga ma kuulasin siit välja ühe kerge konflikti, mis puudutab maksukoormust, et kui nüüd konjunktuuriinstituudi nii-öelda andmetel maksukoormus tõuseb ja rahandusministeriumi slaididelt olen ma näinud, et see pigem jääb esialgu samaks ja mingis osas nagu langeb, et see on küsimus number üks, et mis siis see tegelik pilt on. Ja teine osa küsimusest, et kui siin oli juttu maksuküürust, et oletame, et maksuküür kaotamine nii-öelda jääb siis ära, et kas või maksuküür kaotamine just toimub, ei, vabandust, jääb ära, et kas siis maksukoormus tõuseb või langeb? Aitäh. Ma ei tea, kas ära Lätemäe peegeldab seda, seda nii-öelda, mis siis maksukoormusega saab selle maksuküüru ja mis siis on, et kas siis tegelikult maksukoormus tõuseb või langeb, mis oli see küsimus üldisest. Ma hakkan tagantpoolt ettepoole, et ma arvan, minu tunnetus on, aga Margus Täht võib-olla korrigeerib, kui ma nüüd siin eksin, et minu mõelest maksukoormus siis tõuseks, kui see
kui see küüru kaotamine jääks ära. Mõne võrra siin oli juttu ka, et kas see on 1% või 0,8% või mis ta meil siin täpselt arvestatud SKP-s on. Et siin ka härra esimees tegelikult küsis selle laadse küsimuse. Mis puudutab nüüd selle maksukoormuse numbrit, et meie võrdleme seda maksukoormust SKP-sse ja seal tõsi on üks selline võibolla meie prognoosi spetsiifiline nüanss, kui me seda prognoosi lõppu vaatame, mis ei oma valitsussektori positsiooni arvestuse mõttes materiaalselt tähendustega võibolla on nagu statistiliselt tähendusrikas, nimelt noh, nagu siin enne ka juttu oli, et me tegelikult nende meetmete puhul, mida kavandatakse, plaanime ka seda maksutulu, mis sealt meetmetest laekub. Ja kui nüüd aastal 2027 võibolla ei ole nagu kõike veel ette teada või otsustatud, mida valitsus tahab meetmetena teha, siis noh, seda poolt ei ole ka seal maksukoormuses nagu sees, et me ise oleme ka vaadanud, et noh, miks see tegelikult see maksukoormuse pilt SKP mõttes just kui nagu liigub allapoole. Et kui sealt vaadata puhtalt nagu maksubaasi komponente nagu erasektori mõttes, siis sellist langus seal ei ole ja pigem isegi on väikene tõus. Nüüd noh, summa summarum see selles mõttes ei ole riigi nagu eelarvepositsiooni mõttes ei ole vahet, et kui ma sinna lõppu ütlen, et seal on noh, miljard investeeringud juures ja see toob noh, maksutulu, eks ju, aga kulu on ja et noh, ta nagu selles mõttes natukene nagu on nullsummaline mäng maksukoormuse mõttes, et ta nagu positsiooni arvestus ei aita, aga ta võibolla seletab ka seda vastuolu, millest siin juttu oli, et noh, et ettevõtja tajub, eks ju, et see maksukoormus on pigem tõusev, noh, meie piltidel ta nagu SKP mõttes tervikuna näitab kahanemist, et no jah, eks see küsimus on, et kui me võtame ühe ettevõtte, hunnik makse tuleb kukile, aga siis ettevõtte, no nende maksukoormus tõuseb või väheneb, et see on nüüd see SKP, mis kasvab ka inflatsiooniga tulemusel see, seal tegelikult nüüd on makropilt ja reaalse turul osaleva pildid lähevad siin risti-rästi, et võib olla elu, eks ole, vabandust, mul repliigi peale. Nii, Marisil oli vist teine küsimus, siis on Lauril ka teine. Ja et lihtsalt ka kõigepealt kommentaar natukene selle eelneva diskussiooni peale, eks, et aga Eesti majandus ongi 30 aastat kasvanud tänu ekspordile, nii et selle võimalusele, mis välisturgudel toimub. Ja kui Soomes Rootsis on olukord kehv, sellepärast, et Saksamaa on haige, noh, siis see mõjutab ka meid paratamatult. Kahjuks see nii on nüüd küsimus, kus me midagi saame paremaks teha, et see on see koht. Et, ja noh, minu hinnangul ongi see, et me peaksime minu arvates kogu need igasugusest totakad lubade süsteemid tegema palju sujuvamaks ja reeglid natuke lihtsamaks, et seal on nagu ruumi küll ja teha, aga minu küsimus puudutas tegelikult seda, millest päris, noh, enam nii palju ei räägita, aga meil on olemas eelarves ju terve hulk nii-öelda fikseerituid kulusid, mida me üldse, noh, nagu piltlikult öeldes näppida ei saa, eks, et noh, kuskilt seadustes kirja pandud, mingi osa on otseselt seotud maksudega, eks lähevad, mida me otse teame, eks, et pensionitest seal mingi osa ja kõik ravikindlustuskulud, et millises, kui suur on, noh, kõigepealt oleks hea teada, et muidugi, et mis see seis on viimastel andmetel nii-öelda selle eelarve kulude poole pealt, et fikseeritud osas ja milline on see olnud, ütleme, dünaamika näiteks mingi 5 või 10 aasta perspektiivis, eks, et kas ta on kasvanud, tüüke, sisemine tunne, et on kasvanud, aga noh, tahaks teada, kas on sellist informatsioon. Margus võibolla natukene aitab, et tõsi ta on, et jah, päris palju on sellist, me ise ütleme, et avatud kulud, kust riik on, eks ju öelnud, et ta võtab kohustuse, aga ta ei võta nagu rahalises summas seda kohustust, või see on siis indekseeritud mingisuguse majandusnäitaja suhtes. Et noh, need joonised, mida ma siin näitasin, arvestasid sellega, et umbes 60% läheb sinna kaot, siis oli sükkene jäme hinnang, et tegelikult see sõltub hästi palju ka mingisugusest ajahetkest, et ikkagi üsna palju tegelikult sellest, mis riik tuludena kokku kogub, ta nagu teise käega nagu annab läbi pensionitõusu, läbi kohalikele omavalitsuse kõik ära, aga ma dünaamika osas võibolla Margus oskab öelda, et kas see nüüd aasta-aastalt suurenenud või vähenenud. Et ma mäletan, et vanasti oli juttu, et nii-öelda fikseeritud kulud eelarve, seda me Euroopa vahendid kõrvale, eks, et need on null summa, et need on kuskil seal 70-80% kõrgel ja võibolla veel suuremad, et just selles mõttes, et kuna me oleme hästi palju võtnud üles sotsiaalseid kohustusi ja nii edasi, et kas see on ka suurendanud siis sellist eelarve jäikust või prognoosimise jäikust selles mõttes, see on nagu küsimus.
No vastus ilmselt on jaatav. Nii, Lauri Laats, siis mul endal ka väike. Ja aitäh. Mul on kaks küsimust, aga siis järjest hakkan küsima. Siin eelarve arutelu käigus käis üks minister välja, et võiks pangad maksustada lisaks sellele, mis on siin nii-öelda avansiline tulumaks, nii mis nad maksavad. Kas rahandusministeeriumil on mingisugune ülevaade ka, et ja nii-öelda mingid võrdlused teiste Euroopa riikidega, et kuidas seal see asja on nagu toiminud ja mis on olnud nagu nii-öelda võimalikud siis tagasilöögid või vastupidi neid ei ole olnud? Et see on nagu üks küsimus. Me neid võimaliku pangamaksu arvutusi oleme arvutanud küll, et ma nüüd numbriliselt niimoodi, mul ei ole ka neid kaasas, eks, et me ilmselt saame midagi, noh, neid arvutusi, mis me oleme teinud nagu tagantjärjel saata, no loomulikult me oleme vaadanud, kuidas, noh, eelkõige nagu siin on viidatud Leedu näitel, et kuidas, et pigem siis, kui on huvi nende numbrite ja arvutuste järgi, saame saata järgi. Nii ja Lauri veel teinud. Ja, noh, ja tegelikult kui vaadata nüüd nii-öelda laiemalt seda pilti, siis kõik need ootamatud maksutõusud loomulikult majanduskeskkonda paremaks ei tee, on ju. Aga mis on noh, veelgi nagu tuleviku vaatav ja oluline aspekt, et noh, selline see, et Eesti mudel on ju, majandusmudel on ju väike ja reeglin on ikkagi Eesti sellises majanduslangustsüklis tulnud kiiremini välja kui teised riigid. Et ja kui me nüüd loodame selle välisturgude siis paranemise osas, kindlasti mingid momentid ju see tuleb, siis kuidas mõjutab, ja me teame praegu, et investeerimiskindlus on ju madal, et just võib-olla selle tõusulaine peale, et kas meil ei teki sellist momenti, kus meil välisinvestorid lihtsalt meie keskkonda ei nii-öelda julge investeerida, sellepärast, et need otsused, mis on praegu valitsuse poolt tehtud või mõned on veel tegemata, ehk siis ma räägin ikkagi nii-öelda maksukeskkonnast on nii-öelda nii ebastabiilseks viidud, et neid lihtsalt investeeringuid ei tule, kui suur oht see võib olla üldse? Jah, nii-öelda. Et noh, otseselt mulle tundub, et hetkel me sellist väga selget märki sellest, et sukkane välisinvestori ebakindlus oleks meie vastu kasvanud, näinud ei ole. Nüüd tõsi ta on ja tegelikult üks aspekt, mis nagu selle välisnõudluse puhul ja noh, nõudluse vähesuse puhul on võibolla oluline teadustada ja mis siin tegelikult kõlas ka eelnevates ettekannetes läbi, et noh, nõudlust ei ole meil selle hinnataseme juures. Ehk et, noh, et nõudlus alati on hinnataseme funktsioon ja küsimus on, et kas selle hinnaga meil ei õnnestu müüa või me tahame müüa midagi, mida noh, põhimõtteliselt ei taheta. Või siis need kaks asja kokku, et tahame müüa midagi, mida nagu, noh, mille järel puudub nõudlus, kas siis konjunktuursetel põhjustel, aga tahame seda müüa ka veel liiga kallilt. Et noh, need küsimused taustal, neid ei olegi nagu üheselt võibolla võimalik vastata, aga ta nagu natukene viitab sinna suunas, et noh, midagi peab majanduses nagu toimuma, et ega ettevõtja, kui tal seda nõudlust ei ole ja kui see nõudlus struktuurselt on nagu nõlk, noh, põhimõtteliselt ta näeb, eks, et oma ärimudeliga ei saa, et ta peab midagi ette võtma, ega meil seda siin nagu prognoosis sees ei ole. See võib eeldada välisinvesteeringuid. Noh, ma saan aru, et see küsimus nii-öelda nagu stabiilsest maksukeskkonnast ja stabiilsest keskkonnast üldse nagu siin Vene riigi kõrval võib olla oluline tegur, noh, ma ei tea hetkel, et see oleks väga tugevalt kuidagi noh, esil või nähtaval, või see just kui hetkel tundub õnneks teema ei ole, aga selge on see, et noh, usaldus on midagi, mida võib väga kiiresti kaotada, eks? Et see on riskitegur kindlasti siin tagataustal. Mul oleks nüüd küsimus ära Ülo Kaasikule. 20. juunil väljastas Eesti Pank oma majandusprognoosi aastateks 2023 kuni 2025. Ja selle slaidil number 25 ma loen, mida Eesti Pank prognoosis siis 20. juunil, on toodud ära rida prognostiline eelarve tasakaal SKP-st, mis siis on varustatud tärniga, et arvestatud on 23. aasta stabiilsusprogrammis esitud meetmeid, need olid siis esimeseks juuniks, mida 30. mai lõpuga, mida valitsus esitas. Ma nüüd täpselt ei tea, te suudate korrigeerida, ma oletan, et arvesse võeti ka siis tõsi küll selleks ajaks, noh, mitte vastu võetud, aga välja kuulutatud neid uusi maksuotsuseid, eks ole.
ja seal on 24. aastaks prognoositakse valitsussektori eelarve tasakaalu miinust 1,7% ja 25. aastaks miinus 1,3%, mis on ära Lättemäe slaidiga toodud, ma ei tea, olid need struktuurne või nominaalne, aga nad enam vähem on nad ühte kanti, nagu me kuulsime siin, käivad need numbrite nendeks aastateks. Et oskate te seletada, noh nii, ja see tegelikult erines ka oluliselt valitsuse tehtud kevadprognoosist, et milles selline erinevus tulenes A ja B, kas te, noh, vähemalt hinnanguliselt teil ei ole uut prognoosi tehtud, te, noh, ja siis ma küsingi, kas te hinnanguliselt tundub, et tegelikult oli see toona alla korrigeeritud või mis pidi? Ülo Ait, palun. Ja aitäh. Tõsi on see, et meil juunis siis avaldatud prognoos, et seal meil oli arvestatud siis nende kulutustega, mida siis valitsus möödunud sügisel plaanis. Ja seal näiteks ei olnud sees nii kõrgeid kaitsekulutusi. Ja ka nende makromajanduse eeldused olid meil natukene teissugused. Ja arvan, et kui neid meetmed siin püüda võrrelda, siis noh, ma arvan, et kui me praegu teeksime nende samade eelduste pealt nüüd oma prognoosi, siis ma arvan, et me pigem jõuame lähemale sellele rahandusministeeriumi prognoosile. Et me tegime selle nende väiksemate kulubaasi pealt, et kui tegelikult nüüd, mida nüüd rahandusministeerium tegi. Ja teiseks ma arvan, et rahandusministeeriumil võib-olla või noh, seda arengud on viidanud ka sellele, et meil ka need tulude prognoosid võib-olla praegu oleks, noh, nii-öelda samade eeldusel äkki oleks natukene optimistlikud, aga mida võib-olla ma unustasin mainida enne, ja võib-olla oleks paslik siiski ka ära öelda, et kui me nüüd ajame siin selle koma kohta sellel eelarve defitsiidil taga, et kas ta nüüd on 3,3 või 3,1 sellel aastal või on ka hoopis natukene rohkem vähem, et siis ka seal eelarve nõukogu tegelikult me pidime tõdema, et kuna riigieelarve kulutuste tegemisel on jäetud päris suur paindlikus sisse, ehk siis, et ministeeriumid saavad kulutusi järgmisse aastas edasi lükata, kuna te ei suuda ära kulutada käesolla aastal rahasid. Siis see tegelikult on minevikus juba mõjutanud päris palju eelarve defitsiiti, siis möödunud aastal, kus siis tegelikult eelarve defitsiit oli oluliselt väiksem kui prognoosit, et siis ka, siis kui me näeme ka sellel aastal tegelikult on päris märkimisväärne risk, et võib juhtuda, et ka see aasta siiski jäävad mingisugused kulutused tegemata ja seetõttu ei tule see defitsiit üldse nii suur, kui kardetakse. Aga see muidugi viitab sellele, et muidugi need kulusurved siis kuhjuvad järgmistesse aastatesse järjest suuremalt. Kõsinele Lättemäe, kas stabiilsusprogrammis kaitsekulusid 3% võeti arvesse või võtnud või te ei mäleta hetkel nii? Kevadele võetud, seekord nüüd sügisel võtsime ja noh, kaitsekulud, ma lihtsalt täiendan seda Ülo argumenti ka, et üks osa meie prognoosist ongi finantsplaan, mis siis noh, kajastab seda, mis vahendid on siis mingitele ministeriumitele asutustele kätte antud ja noh, antud aastal, käesoleval aastal siis kaitsekulude all on plaanitud päris palju kulusid, noh, ilmselgelt eks ju need kulud tuleb teha, kaitseministeerium tegelikult noh, ilmselt mingi oma hankesüsteemi ja oma loogika järgi valib selle kõige parema hetke ajas, kas see on detsember, kas see on jaanuar, eks ju sellest võib päris palju sõltuda peaaegu protsendipunkt meie nagu positsiooni prognoosi puhul, aga see kulu tegelikult on tal antud, et see ülekantavate probleem on ka noh, üks selline määramatus allikas ka praegu see prognoosi puhul. Jah, aga ma siiski juhin tähelepanu, et juba sügisel valitsus esitades 23. aasta eelarve, siis kinnitades RES-i, siis tegelikult 24. aastaks, kus Eesti Pank 20. juuni prognoosis miinus 1,7%, siis tegelikult oli sees kaitsekulud üle 3%. Nii et kaitsekulude kasvu kuidagi seal ei saanud olla, välja arvatud võib-olla tuleb SKP suurenemisest tulenev, aga see on kindlasti väiksem murdosa, mis puudutab võrdena SKP-sse, aga see on repliigina. Ja mul on küsimus ära Kaasikule, et selles samas juunikuises prognoosis Eesti Pank tõdes, ja see oli noh, teie teates, et maksutõusud, ütleme siis, süvendavad majanduslangust või pikendavad majanduslangust, nii võib öelda, ja inflatsiooni. Et on teil mingid kvantitatiivsed karakteristikuid ka või see oli lihtsalt nii-öelda tunnetuslik üldine noh, nende sotsiaalmajandusliku või majandusliku mõju puhul, et see ei peegelda kuidagi absoluutarvudes, mida te suudaksite öelda? Ei, meil oli ta ikkagi täitsa ära kvantifitseeritud. Jah, mul ei ole seda praegu hetkel ees, aga ma arvan, et selles samas prognoosi esitlusest on võimalik vaadata ühte slaidi, kus olid need erinevad, et koos nende maksutõusudega ja ilma maksutõusudeta võimalikud arengud. Eks see loogika laajas aastus on, et kui me käibemaksu tõstame, siis loomulikult inflatsioon on kiirem, kui ta muidu oleks olnud ja
see salata, sellel on tagurpidi mõju ka majandusaktiivsusele. Ehk et see tegelikult seal, seda on võimalik välja võtta, et kui vähemalt lühiajaliselt on need mõjud olemas, et see pikaajaliselt ilmselt taanduvad välja. Ja palun, Maris. Ma tulen tagasi selle kulude poole juurdeks, et meil on olemas teatud valdkonnad, kus me kulutame suhteliselt palju, kui me võrdleme ennast teiste riikidega, eks ju. Mul ette tuleb, siis on vist haridus oli suhteliselt kõrge, siis mingid asjad, kus me oleme vähed. Kas, millistes asjades me oleme nagu hästi kõrgel tasemel, suhtelises võrdluses ja kust me oleme võib-olla siis, loomulikult me ei saa kõik ajada keskmise peale, aga võib-olla selliseks heaks teadmiseks, et kuhu me siis oma kulusid oleme kõvasti lükanud, et selles mõttes. Ma ei tea, järgletame võib-olla. Laias laastus on kolm valdkonda, kus me oleme ka Euroopa mõttes täiesti nii-öelda nagu tipus või vähemalt esimese nagu veerandi või kümnendiku seas oma kulutuste poole pealt kaitsekulud, täiesti ilmselgelt ka juba enne seda, kui me tõssime ta 3%-le, et ka see 2% tegelikult Euroopa mõistes oluliselt suurem kui paljudest riikides, Portugalis ilmselt ei lähegi nii palju vaja, eks? Et see on olnud kogu aeg. Nüüd teine valdkond ja selles mõttes mõnevõrra huvitavalt, et see on me oleme minu mälu järgi Euroopa teine kulutamises, esimene on Ungari meist ees, see on see segment vaba aeg, kultuur ja religioon. No sinna vaba ajalla läheb ka tegelikult sport. No selline nimetus on, et see on see KOFOGi ja ametlik nimetus, aga piltlikult öeldes siis kultuur ja sport ja ka investeeringud, eks ju, võib siin mõelda, ma ei tea, mingit ujulat, mis on kohalikel olnud ehitatud. Et see on teine, kus me oleme Euroopa teine olnud ja mõnevõrra üllatuslikult ka hariduskulud on kolmas, kus me oleme Euroopa võib-olla 5-6 nagu suurema kulutaja seas, et meil on seda tasuta haridust ilmselt päris palju ja alusharidus ka suhteliselt väikestes kohtades koolides ja investeeringud lähevad samamoodi sinna alla ja sisse, eks ju, et need kolm valdkonda, riigikaitse, vaba aeg ja kultuur, religioon ning haridus. Aga mul on küsimus, härra Lätteme, et ma vaatasin, vist oli juuli lõpu seisuga, valitsussektori eelarvepositsiooni miinus oli vist juuni lõpuga öeldi on 0,9 ja vist juuli lõpuga oli, vast oli 1% oli. Korrigeerite mind, 7 kuuga. Ja nüüd teie ütlesite, et te prognoosite aasta lõpuks seda valitsussektori eelarve miinus 3,3%. See tähendab, et 5 kuuga peaks oluliselt rohkem see eelarve miinus kasvama suhteliselt kui varasema 7 kuuga. Et milles selline nii-öelda mitte mehaaniliselt ühtlaselt jaotuv disproportsioon teie prognoosi järgi tuleneb? Mingitest suurtest investeeringutest või mis kulutused need on? Kui ma tohin, siis ma paluks Margusel seda seletada. Ta palju paremini oskab seda edasi anda. Jah, nii ta tõesti on. Et võib-olla ma sissejuhatuseks ütlen, et me oma prognoosis mitte niivõrd ei lähtu sellisest ajaloolisest trendist, aga kasutame sisend andmeid, mis on siis saadud kõikidest teistest ministeriumitest. Ja tõepoolest, et aasta teisest poolest me ootame puudujäägi süvenemist kiiremas tempos ja üheks põhjuseks on siin investeeringud ja seal olukas ka kaitsekulud. Et näiteks kaitsekulud täitmise protsent esimese poolastal oli 20, mis tähendab, et ikkagi valdav enamus kaitsekulusid jääb teise poolastasse. Ja siin on tegelikult terve rida põhjuseid veel, et ootame tulud kasvu aeglustumist teisel pool aastal. Näiteks mitsemaksulised tulud teisel pool aastal ilmselt üldsegi vähenevad. Dividendid on suuresti esimesel pool aastal juba välja makstud. Siis ütleme jah, need kaitsekulud investeeringud, kus on teise pool aasta kulude tase kõrgem ja sotsiaaltoetused samuti. Ütleme see pensioni indeks tõstis pensionid alates aprillist, et siis ütleme, teise poolaastas jäävad suuremad kulud.
Ja võib-olla ka tervisekassa siis, kus on siis kollektiivleppe kohaselt 20%-line palkade kasv, mis siis rakendus samuti aprillist. Et see siis tõstab jällegi teise poolaasta kulusid rohkem kui esimese poolaasta kulusid. Aga mul on küsimus veel, mis puudutab ära Lätteme niisugust küsimust. Et suvine majandusprognoos ja ka ütleme siis ja kevadine majandusprognoos. See on tegelikult siis selle, et need on tehtud siis kehtiva eelarve baasseaduse raames. Ma vaatan nüüd reaalajas sündmused toimivad, vaatan, proua peaminister ütleb, et eelarve baasseaduse reegleid leevendatakse. Et tegelikult prognoosi nad ei muuda, eks ole, vaid need võimaldavad siis lihtsalt selle loogika järgi vähendada jooksva aasta eelarve miinuse saavutamise survet. On see mõttekäik siis selline või? Euroopa Liidu eelarvereegled me ju muuta ei saa oma eelarve baasseadus, me saame ainult teha oma eelarve nii-öelda seda siis tasandamise nõuet, mis meil on siis 0,5% SKP võrds. Tõsi ta on, et eelarvereegel, mis meil baasseaduses on, et see meie prognoosi ei mõjuta. Pigem see on eks ju küsimus nüüd prognoosi järgsetest tegevustest, et kuidas siis plaanida valitsuse poolt edasisi samme. Mis puudutab meie Eesti eelarve baasseadust, siis Eesti on võtnud mõnevõrra karmimal ja mõnevõrra lihtsamal kujul üle selle Euroopa reeglistiku, et tegelikult kui vaadata, Euroopa reeglistik küll on olnud selle rakendamine pikalt pausil. Euroopas on diskussioonid selle üle, et milline võiks olla eelarve reeglite tulevik üle üldse, aga tegelikult need õigusaktid, mis seal all on, need ei ole muutunud, need on endiselt paigas. Ja seal on tegelikult ette nähtud natukene keerukam kohandumismaatriks struktuurse tasakaalu reegli rakendamiseks võrreldes sellega, mis meil hetkel baasseaduses on. Et me baasseaduses oleme kirjutanud sisse, et see kohandumine oleks vähemalt 0,5% aastas. See on üks eripära ja teine eripära on see, et me nii-öelda eelnevate aastate struktuurset miinust peaksime hakkama tulevikus kompenseerima. Nüüd sellist kompenseerimismehanismi Euroopas ei ole ja Euroopas see 0,5% parandamine on tegelikult nullist kuni 0,75% parandamiseks ja isegi mingis olus siis parandust ei pea tegema ja see ongi jagunenud selliselt, et see on natukene erinev madala võlaga ja suure võlaga riigi puhul. See on üks aspekt. Teine aspekt on see, et sõltuvalt siis nagu sellest majandustsükli seisust peab riik kas kohandama null, ei pea üldse kohandama, on väga suur negatiivne langus, väga suur negatiivne lõhe. Meie hetkel oma prognoosi järgi oleme nii-öelda väga keerulistes majandusoludes, kus me Euroopa reeglite järgi peaksime kohanduma null, mitte nagu see 0,5, mis meil oma baasseaduses on, siis mõnevõrra paremas, aga ikkagi väga halvas majandusolukorras, kus see struktuurne, tähendab see SKP lõhe, ehk majanduse tsükline seis on halb, peab Euroopa reeglite järgi kohanduma 0,25%, mis võiks olla meie prognoosi järgi aasta 2025, välja on kui prognoosi mustvalgelt vaadata. Sealt edasi Euroopa reeglistik ütleb, et sellistes tavaoludes, kui ei olda oma nagu selle keskpika struktuurse tasakaalu peal tuleb kohandumine, peab olema 0,5 ja oludes, kus nüüd majandus on selgelt ülekuumenemas, tuleks tegelikult teha seda struktuurset kohandumist 0,75. Et Eestisse on võetud üle Eesti õigusesse sellise lihtsama 0,5%-se parandumise nõudena. Kui nüüd nagu see sealt vahelt ära võtta, siis tegelikult see Euroopa see 0,25, 0,5, 0,75 endiselt kehtiks. Et see mõte ongi see, et omal ajal, kui see reegel Eesti baasseadusesse pandi, siis kujutati ette, et nii sügavasse kriisi tegelikult Eesti ei lange. Eesti väga paindlikult suudab ka nendest kriisidest välja tulla, et see 0,5% paranemist ei tohiks olla nagu keeruline.
aga praegustes oludes tegelikult Euroopa reeglistik võimaldaks nagu seda struktuurset kohandumist just konkreetselt järgmisel aastal mitte teha, mida meie baasseadus nõuaks, ja siis ka see kompenseerimisnõue, et Euroopa puhul seda, et nüüd seda kuhjunud struktuurset defitsiiti, mis meil siin peaaegu 10% vist on käesolevaks 9,6-9,4, ma peast ei mäleta, mis käesolevaks aastaks meil nagu prognoosi järgi oli kuhjunud, et seda peaks ju piltlikult öeldes 0,5% ülejäägiga järgmised 20 aastat siis nagu tasandama, et seda reeglit ka Euroopas ei ole, et need kaks aspekti on meil olnud eripärased. Nii, aga see ongi siis ideeline valik, et oleks kas eelarve reegleid lõdvendada või mitte olemuslikuteks ole, see ongi siis rahanduspoliitiline valik. Aga mul on küsimus veel ära Lätema, et kui meil oli, meil oli kevadel, me vaatasime nii-öelda rahandusministeeriumi prognoosi, kus maksutõuse ei olnud veel sees arvestatud. Need olid, oli poliitse poleemikana laual. Ja siis oli tegelikult selle RES-i perspektiivis 4 aastat, oli eelarve miinus, oli seal valitsussektoril 4% kanti miinust. Nüüd oleme läbinud nii suured maksutõusud, mida on seadusega tehtud, ja ikka on samad numbrid. Ma saan aru riigikaitsekuludest, mis on eraldi võetuna, mis 2 aastat puudutavad, kus oli tegelikult see vajak, oli siis oli seal 1 aastal 0,5% ja kui teisel aastal veidi rohkem, aga need kõrvale jättes, miks siis tegelikult, et me niisuguse peaaegu kõiki riiklikke maksi muutsime tõstes, on ikkagi nagu nii-öelda sama kaugel on? Millest see niisugune teatud vastuolu tulene või paradoks? Margus, tahad sa ise või vastan mina? Ma teen algust äkki. Et me võtsime ju arvesse praeguses prognoosis nii maksumuudatused, kus tõepoolest osad maksumeetmed on maksukoormas tõstvad, tulumaksumeede pigem oli ju punase värviga ka sel slaididel kajastatud ja me lisasime ka päris paraja koguse nüüd erinevaid koalitsioonileppe meetmeid, millest kõige nagu suurema mõjuga oli see kaitsekulude tõstmine 3%, eks, et sellest oli juttu, see oli kõige suurem mõju, kust ma ei mäleta, kas ta oli mingi 2,2 äkki oli aastal 2027 kevadise prognoosi järgi. Ja nipet-näpet veel, et ma ei tea, kas Margus võibolla oskab või tahab teiendada. Ära Täht, kas soovite midagi juurde lisada või? Ütleme, et meil selles suvises prognoosis, eks meil kõike ju neid koalitsioonileppe tulupoole meetmeid ju sees ei ole. Ei ole automaksu, ei ole keskkonnatasude tõusu. Et siis selles mõttes osa on nagu puudu sellest koalitsiooni kokkuleppest. Okei, aru saada. Kuigi ma küsin kevad versus see. Aga mu küsimus on veel selles, et te ütleme, see suvine prognoos, te viitasite koalitsioonilepingu mingitele kulumeetmetele veel täiendavalt. Riigikaitsekulud, see selleks, nii see on niimoodi teada avalik. Aga kas seal, mis seal veel suuremaid asju on lisaks nendele automaatsetele kulukohtadele, mis kerivad võrreldes SKP osakaaluga ja maksulaekumisega nagu pension ja muu ja ravirahad? Kas on veel mingisugused automaatseid või autonoomseid kulukohti, mis on nagu teil suvisesse prognoosi võrreldes versus kevadine prognoos sisse arvestatud? Võrreldavas suurusjärgus kaitsekuludega mitte, aga väiksumid ridasid seal kindlasti oli, aga ma jah, konkreetselt jään praegu vastuse võlgu, et ma palun see informatsioon saata komisjonil, et see ma arvan oleks huvitav, et vaadata, et eks ta niimoodi, eelarvas nii kui nii on sees, aga siis oleks seda infot näha. Nii, aga ma tänan kõiki kutsutuid, ma vaatan, rohkem küsimus ei ole. Komisjon võtab selle info teadmiseks ja siis komisjon liikmetega me kohtume kolmapäeval ja sellega on istung läbi.